Kumna mathangc kei dat mak khou aniu khang kage naimei speech aniu khang kadiulou nuhmei aniu tuang pastor ruina laalou nuh the. Mei ta luai kei kani thei aniu kaina nunc kan sei na hei mei hei tow thau nuh khang chamdalou o. Kumlaki mic operator khou ruina information khat gang e, aux wire kanei aniu mobile khou connect sw laki khwang bammei tuang wire tei kabam thay mak ge na sa bam e, mei tei guayna howlou mak kummei, khuithau malou mak kummei nai thei, information tiina bam e. Kumna aniu tuang pastor rui taw laalou nuh the. Zeiliangmei khou damcloumei Ravguangc daihna thuanc ku the. Kaneimei khou leader nunc peyna nai, nam tuang chairman nunc peyna nai tiki pastor the sa twna salou khang tiilou bam khang ta thuanc ku e. Ke ai ram gaydou sa lak e. Ram thu taw hei nian ke puni the. Zaeng ruina chabuan guay, Lungmei guay khou bammei chabuan guay zumei guay hei kum pru ruina karam karam thai khou sw bammei howlou bam khou, aniu local khou bammei na tuang pastor ai neihlamei thuanc kumei ndauh e. Zumei guay tei hei neih khat ma se neih khat thu, tingkum kaganv kasa khou kadaw chamei Ravguangc rui tiilou the. Tumei khou ni, gaymei khou ni, nsei mu, heipui tuang na hei officer khat pat the kum the twna felicitation program the, reception program mei gay gaymei aniu guay ta ni e. Chabuan nunc kapatmei guay hei ramlam guayna khou kachang swna talou o. Kummei ki Bible rui samei kumna ai Bible khatna pa patlou puni. Mei hei kumna nangniw guay ta bam bam khou ningtowlou khang, muhlou mak khang, ntaw rui se memory sw rap nuh tuang de. Joshua 1 tuang 8. Nangniw rui kalummei ganv khou mi kariak latdanv bu hei pa tan tan o. Mi khou tei heiloumei guay tei piu chuyna piu o. Kumna zingbangc kalayna kathayna bam o. Nang heikumna sw e thei, karamhmei guay guang tangc puni, akhatni lungku puni. Joshua 1 tuang 8. Mei hei amuhlou rio samei ai chabuan guay khou Bible reference khatna present swlou e. Kalam thu mei ruina kum bo khe, mei khou sa bammei lay guay hei nzauc buan khou, nang tatloumei bam kathuic khou, aniu guay lungc bammei hei karamna ai lungc thau khang rui, karamhmei guay guang tangc khang rui sw bam tuang de. Mei guay khou karamhmei guay guang tangc khou, lungcsauna lungcsaeng lungcdai khou hei thu Ravguangc latpiumei. Sei kum tuang theme ta i twn tani bam ta the. Latpiumei, rav ta pingmei, ravchap tat chuimei, tat bammei sin de ravchap tat chuimei kage nai e. Nang ta bammei bam guay khou, ramlam guayna khou hei Ravguangc tuang mingzauc khou chwn bam dai, chwn bam dai, mei ra mei rana thay the. Zaeng khou rui kum tat chuina talou bam pu, karamhmei guay guang tangcmei sw kan diu. 2022 tuang tingkum khou, kumna obedient tu samei tuang lakang ruina ta bam khou ni thei, mei hei tabui khou cho ke maansei guay hu khou mei, Ravguangc hu khou e, Ravguangc tuang lay khou e. Tat chuina talou bam pu, karamhmei guay guang tangcmei sw kan diu, kumna ki meic saengmei daihmei cha patmei sw kan diu. Ai kala ta lau khwan kalum khou tei sa kamei khou ta ni the. Aniu rui, leader guay rui kahawna bammei thu, meic saengmei daihmei patmei, aniu ni marammei tuang nam kumna, ramh khou SDO khat pat the, kamei thei IAS khat pat the, ramh khat khat gaymei tuang ramh khat ramh khat phang the twna felicitation program la bammei tei aniu kalak e. Mi nunc khana dai question ni, kamei uanmei khang thu makna cho, nai puni de. Karam o, guang tangc khang Ravguangc latpiu o. Bible katsini paumei sa ni nai sa e. Katuang psychology khou ni, mei hei thow rui sa bo bang khou, Doctor Benjamin rui sa the ne. Doctor Benjamin tuang kamei rui kakhan nam khou, aniu Ruangmei zat khou hei, kamei rui kakhanmei ta kumna saloumei ta kumna ai ni quote sw salou nimei thu, aram Lungmei khou pey kai khou kamei sa na, tutuang sw twna, aram aniu Ruangmei zat hei gaysi gaysi ku lan tabui swna kathing kai dat bam tu cho, suai ta katuang cho, nu how pat dai sa zauc sa tu. Kamei how patmei thu environment khou how pat thi tu e. Class 8, 9, 10 ku kani thei, mei hei rank gang the, kum the peyna swlou kamei na hei, BA, MA kai kata kum flop kai dat, flop kai dat. Tabui khou rui cho tei environment sw kasi bammei tei. Mei tuang environment tabui cho ki, kaho kadiaumei khou, kachang gutmei khou, tabui ngam makmei. Tiki bold leader nunc kamei quality na sakmei rui pat khang the. Karam bam ganv khou phay khay khou hei, ma, rescue na padeih thu tat kadi the sa ne. Nde phay khay khou rescue padeih ta the, only remaining four na sina. Mei tu rui kungsina how the. Doctor patmei kungsina bam the. Gayla ngam. Kamei, thei kamei ta ni. Mei ta patmei luan khou ta katuang classmate hei tu, mei ta kum sa lana. Hei kum kummei thu, kum maramei rui sa ni samei ni kum paramei the. Karamhmei khou rui guang tang mei nai. Niw khou. Arammei guay hei. Nanu gandauh maimei thaymei ke, lau nunc zauc tiki. Karam bam mak kum the. Ari zauhmei phau khou, officer pat nuhmei karam bammei thow cho khou, mei pa pung kathumh, pa bam kung thina. Tumei guay thaymei za, ai tumei zaucloumei guay. Tiki ngaimei guay khou, ai kum means na zauc guay khou. Hei zaeng khou na. Mei guay hei fulfill swna gayna gang khou thu, Ravguangc na piumei, Ravguangc rui na chwnmei khou tei. Ata tai kena khou. Ganv example khou. Selection sw khang maansei ganv phay pungu ga mak khou only 10 khang the sa khou thu Ravguangc rui chwnmei kei puni. Hei kummei twn the kumna nang pa bammei lat ta ku piu o twmei Ravguangc rui chwn bam ganv khou thu. Any pulang ata tai kei bang khou Ravguangc rui na kazauhlou mak themei twn tei. Hei khang the running sui khou. Ravchap ta ro. Nuh si puni tiki latling sa bam khou thu. Twna rui twna sw bam khang. Twna meipui sw mak khang. Nganv rui nganv sw bam khang. Nganv meipu sw mak khang. Hei ti thini. Nganv sw sw bam. Meipu sw kalam mak khou sa ta. Ai mei ta kaidau sa nu thei. Kum bam mak khou Ravguangc rui chwn bam dai. Kakhan kai bam khou ni. Ram peyna khou thu na ni the. Twna sw suina sw o, nganv suina sw o, duplicate sw mak khang. Kumna ki, ravchap kariak khou, mei nunc mu gay di ding e, twna zauclou bam khou kazi rap lam guayna khou lwmnuhmei, lwmnuhmei, khatni nzianmei sw nai o. Lwmnuhmei tei rui mei tei rui nang guang khou leylou o. Nang guang khou namei na lung khou huilou o. Nang mi kum sw the panty luk sina lung puni tei. Kapui rui na kana khang cham bam na Proverb 3 khou ta heilou na. Ta kumna nang kai khou, ntumei ni, gaymei ni, nang pui rui, nang pu rui, nang tuang guardian khou rui, nang lwmnuhmei na sw bam dai. Mi rana question swna kum latrik cham khou ni. Nda laki, kailamei hei, twna nunc, ganv nunc hei, beng the. Nang pui, nang pu rui lou bammei tuang beng the na. Nursery khou rui thaumei, liamei khou tangmei khou, nang rui khuat pa za tu. Azu rap sin kai ka tha. Na khat nungc ta, kadaeng khou, tarai gang thuanna, sai selection hei, pari rap pa khou tei. Mei hei, class 10 tang tang na ki syan the gutmei khou ta. Syan gut e sa na. Ching ru ru chui chui kari kai nganmei thena gut bammei. Kang khat khou. Kang padeih pung mukuai thaumei. As, kung si e. Tiki income makmei nunc hei zu mukuai bammei ai ngak e sa na. Hei kumna nang pui nang pu rui ryanrana lui lana ram tei ram khat tina hei di ryanrana sw bammei tuang talan di guay dang na rana tu lana zang lana, thena khang hei zu sw lana, mei tuang bank khou na rana sw bak sw puni. Kakhan zauc mei tuang account tu khuat kakhat zauc lungsimei nunc khuat pat puni. Lungc gaymei guay thu mei khuat ni tu kariak di the tu kum ni. Khat se lungsimei tuang mahau phanglouna mei thay puni na. Mahau phangmei guay thu thay puni de. Mei tei rui na ni mei sa madaihmei thu ta ram khat sw dat ngam puni. Lungc gaymei guay hei lungsimei ta kachu nimei na. Taimpu khat, MLA kumei pu khat rui sa e. Kapammei classmate pu khat. Mei thu lungsi tuang. Lawai thawai khou bam. Suaimei na ai mei ram khou ta MLA ku the, mei ram na kai dat re the, apammei pu bam khou ta mei tu ata pat kachuna. Lungsimei lun ai how nimei sa e tina. Ravchap tatmei tuang the ta. Lungsimei khou ta ai kasiam ni samei tuang chwn mak a. Aniu guay hei ravchap le kazauhna. Christianmei nai e twna how pat khang. Ta bammei kabam kathuina khou. Kabam kabam ba gay ta bammei zu khou. Ravchap tatmei nai. Mei thu ravningmei nai. Samei nang tuang kheiliak khou rui, latsa khou rui, lusuan khou rui, nang tuang tatu khou rui. Mei hei lelou khang ni. Ai mei guayna khou, tumei ta thu than khe gaymei guay khou. Request kana swlou ni e. Zianmei guay. Kana nunc, thei niau hei, thundauh hei, nunc rui na gam khou sak twna kalun mei nunc. Zumei guay khou. Nisa pu sua kha lung gutlou riu. Zialouna. Na tuang quality mak e mei tara. Ai chamam khang athau ni mak e. Ai chamam khang athau ni ke. Kalam ga khou athau ni nai tu. Nisa pu sa tu rui na kaganv sw ma ne, syan ma ne, mei ta kummei tuang gun ga mak e tu. Mei kathumh ma how pat na ta. Sw bammei guay kasin thay tuang e. Sw taanv kamei nunc, swlou la baha ta kamei mei lat sa tuang e na. Zaeng khou rui mei kum khou lung gunmei phaan khang, ravchap khou lung gutlou o kummei tei nang karapmei guay guang tang puni. Tang na khou lungcthau puni. Lungcthau bam khou mei peyna rui nang ta chakhwang swmei tei, nang rana sw malou riu. Ravguangc zaeng khou aimei request sw e. Na ke tat bam sini, kabam kabam bai tat bam sini. Ma sa bammei tuang, sorry, Joshua khat tuang tachat. Hei ta hei kum ningtow lou. Hei hei simpha thang ham, kaluan khatna tina. Kalam thu kalummei ganv khou mi kariak adanv bu hei pa tan tan o, mi khou tei hyloumei lat guay tei piu chuyna piu o. Hyloumei lat nang pa bam kamei khou tei piu chui ta piu samei na pu tei. Mi ki zimang kalan kathayna bam o. Bible pa zihmei nunc. Aniu Zeliangrongmei khou how patmei Doctor Benjamin hamh Bible pa hui tu e. Meic gay thang. Karapmei na rui pa bam la di tu e. Bible pa mak khe, kummei zaeng khou na environment sw kasi the, hei zaeng khou na mei residential school sw mak the nuh mak ge twna EEB kamei hei ling pat tuang e na. Karapmei guay guang tang khou mei kariak latdanv ta pa bam khang. Hei tang da khou hyloumei guay ta nang rui piu nuhmei tuang zat guay ta piu khang. Piu nuhmei, piu nuhmei, arui ka sw ngam makmei nunc nai puni. Mei ta makmei. Ngam ngam la Ravguangc tuang lat thu excuse na mak e. Chuina swlou bam tho, hei tuang sini hei peyna thungc ku the, 2021 ti kum hei gayna duanglou the, 22 ti kum thu, zaugaymei ni, 22 or 23 khou loumei, wan khou ram khat khat thu, mei na hei rau khat nganmei the, Philistine program sw khou, khou rui, thou rui, thou rui sw ni the, neihlamei tuang kumna, aniu puni na Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc ta pap timei, swna lungc bam lu khou, kabam kabam ta bam sini, sei hei mei kummei, twna lang na, gay lang na kum dungc bam ganv khou, katowmei ni gay the. Tiki nunu khang kainamei tuang ai salou thay mak ge, akhang preparation nai ke, kudak khou, chairman kamei baihmei pey nai ke kumna, moderator rui sa pat bam khou. Ai tabui latna sa kummei tuang saptan hei nunc khou present swloumei kumna. Ta bammei bam khou Ravguangc ta mu lu ta chuina ta bo. Aniu guay, ram khat, ram khat, lam khat khou thu, nunc guay ta thuanc kuna, Rongmei namna guay rui, kage naimei tuang wan rui, leader guay rui, chakhwang swloumei ta, nanu tini ta ni, mei guay hei, lung gay riu ta chui ta bam o. Thangza pum hei, rav kalumna bam e, nunc guay khang. Alauna thak guay khou. Alauna khou ravchaptatmei the, nuh mak khana. Alau le, kumna twna gay mak khang. Kai kakhutmei rui kumna hwneng kha bam the. Ai ba khou chu ngam mak khe. Hwneng khalouna bam e nunc guay khou. Danger sw ru ro mak khang. Gay, gaymei cham. Phungc guangmei na nunc sw kan, sw kan du tho, samei. Kaloumei loimei ni sw the, thungc ku the. Thungc ku the pou tani, aniu khang kariu naimei, aniu chulouna, aniu taanc pat tina, aniu khang ma lak namei tuang lat sa zu gaymei katiulou khang daina thuanc ku the. Tau thu aniu tuang bonfire mei, chamthau ta pou, dungc thu dungc kei kani ki, delouna gang hanlou ta ro kum ki, hei mei hei na. Hei chamthaulou e thei. Nang tang lak khe, nai yang te. Nai khou tari san mi lang sa. 2021 tuang Christmas khatni Happy New Year 2022 tuang campfire hei, sei hei aniu guay pi tuang bam khou hei, tali plup kaimei hei zumei guay khou, satuan sari saman samou, ai thu gay hak e bammei satuanloumei azu kandihmei guay swloumei tuang nai puni, sei tuang khou ruina, mei kau tatmei kum aniu guay tuang kau ra zu guay tini, kau kan khou, kau kan thu khang si bammei tei hei, na tuang paap kum tuang the, mei ruina kumna mei kau tatmei kum ta khang tho, aimei la towmei sw kan tho swna, pastor ai ruina, ma. Meic guayna thimpey, katuang katuang thimpey tei, guangna patlou ni the. Gay the, meic guayna kabang bam dungc kailou dat ri thei aniu tuang mathangc tuang program, activities in charge loumei nai thi bam da lung gay sw kanei da lung. Hei ground khou theklou bammei gari nunc hei side chana khamlou o sa e, hei pek pan ni niw nap tumei ganv khou ta ni hei tuang area ta kabang thu, kabang thu, thau keylou kha. Thau ganglou khang khou a. Kabang thu khamlou bammei gari guay ta khou thau ganglou khang khou ta nap tu tina ni, na kaipou nunc nai the. Ta game ha. Game khat kaneimei guayna sna puni. Nap gan maruai tang na mana taw pus di ta bam he sa e. Game ha. Meic guayna sna taw ngam pun de game khat kanei kummei hei meic guayna sna phenglou khou. Taw. Riang ta ready swlou nuh the. Na. Pastor ta game patlou o. Game sna khou. Pastor the. Kumna apa Sandompu the. Mei ra na guay king na tiki liau e. Mei padei ti game pat tu kathumh ta. Kathumh ta. Ana, ram khat sung sw tuang e, pat khou, sna khou. Pau na game pat do, kumna ga nunc pang khou kan. President, BYF President. Oh, deacon le, deacon. Assistant le, aniu guayna deacon hei kanei, kumna youth kharina, Ningguangpou paro, Ngamkhui paro, Chagaphung pado. Hu khou pat nunc, pat raumei nunc ta kaw pan de. Zemphunna. Mei flag ha zatlou pun the, nanu rarana kha thinglou sw de. Zemphunna, pathu. Zemphunna, Lansaliu, nanei, pathu. Pathu, hei ding e. Hana ni the, lapa ta ho, nanu guay tuang ta. Si lou rey ta the. Sin na. Zui. Applause rey lou, ticket patlou si. Khat nai. Paro. Mei game ha, nanu mi khathing tina ni, khathing ngam tha. Khwan nu de kha ru ho. Tina, tina kai mai o, kai mai o, kai mai o, kai mai o. Hei tau tina ku mai o. Nanu mi khathing lou puni na, khathing lou pu kang khou, mei riang guay thu kumlou bam man di de. Khathing na nanu how tu mei kam kan ta khang the mei riang ha. Tiku du tu mei, tiku du tu mi de. Nanu kam kan na mei tuang zaga lang na. Kai du kamei ti. Nu mei. Apou tina pakhin mai za. Oh, kai mei, line ta mei pakhit pa mai. Anu tini, mei kam ka ta khang ti de. Tau thai lou ti de, tau tha nu ra na kha tha. Nu ra na kha tha. How ma khang kha. Mei how nu, mei how ma khang de. How ma khang de. Hei kum lou bammei ta. Apou tuang ta how khang de. Tupi gu bammei ti kan si. Nu mei mei ram khou ta. Nu mei, nu mei khathing tiat ro. Khathing o. Khathing ngam the ni. How ma kha. How ma khe ni. Hei tuang phi bam na de, kaseng kalai ma ki de. Ready? One, two. Ganda, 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 ganda. Ganda, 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 ganda. Ganda. Luai re, luai re, tau na nu mei lapa do. Nu pai guay da lapa do. Tang khou ding the. Tumei ganv panguh palou si volunteer kau tu ne, ganv panguh. Tumei panguh, gaanvmei panguh, chisi phat phat paru si. Gaanvmei panguh, tumei panguh. Gaanvmei, gaanvmei, gaanvmei. Five boys, five girls. Patho. Khat, gaanvmei khat. Kanei kathumh, tang tho, padeih. Khai ga de he. Panguh tang the. Ping rian no, nunu tei. Tumei khat, ramei khat patlou da ho. Volunteer, volunteer any. Khat khat. One, two, thay de. One, two, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two. Ningtow da. One guay ne pat tu. Two guay ne. Dinglou, line. Khou ne ta. Straight. Oh, khou ne ta kri ta tho, khou ne ta kri kai ni. Hei ne ding kahu khang ni, line ding riang ki tau na, mi tau. Kumna nu te bench kanei na point palou se khou. Khou na, number 2 guay ta khou ne pakhe do, khou ne pakhe do. Khou kha, khou kha kumna. Balloon tu, zat. Kai khen ta ho, kai khen ta ho. Thei u tu kai ta ho. Hei president, anu tuang president deng ta. Atau nanu khou ball zatloumei tu. Nanu kaka khou lou tho. Theimei tu, theimei nei tu, na thei kum sin tho. Ball tang tha. Ball ta arrange lou kham. Gaanvmei rui hu dinglou, team kaneimei khou. Gaanvmei ganv khat rui volunteer swna hu dinglou. Tau ni. Ball nai ngam tha. Sin ngam mak khe de, tau nanu kaka khou tiap cham tho. Race bang ngang the, khou tang rei rei mei rui winner the. Thei liangmei tei kabung, kathei kathei, kahu kahu khou. Lou tho. Tidat kai mana gang tang rei rei mei hei rui na. Ending point the mei bench kanei. Liam, galou tho, galou tho. Tidat kai mana gang tang rei rei mei team khang prize daina nai. Khwang one, two, three salou the daplou. Mi guayna nu tha. Kaganv ta bam lek zauhna. Khwang ta daplou tho, ai one, two, three sa the. Ready? One, two, three. Ban, ti ban nung de, ban, tau nung de, ban. Team number 1 rui na winner lak the. Games tu hei khou luailou the, winner team tu mi thei nchatlou. Ngam makmei tu mi thei mak khe. Last khou announcement tiilou de. Announcement thu hamh mak ge kummei tiki, aniu guay asei kum tikum ta kei datmei tuang lungc khou hei ni, Longmai one, every household BYF makmei guay ki ruina, mak sini gamla akhat akhat khou Christmas puang bang ta lingringna phungc ganglou khang the. Kumna makmei guay ruina youth ganv panguh nai puni gamla panguh phuanmei sin khang de, 80 rupees ru kumei gamla khou lingringlouna Christmas decoration sw nam khang phungc ganglou khang the. Kalam kiu thu aniu guay khou gamla ni rau the kumna linglou bammei guay hei ni lingnianlou twmei thu gay pat khe kummei zaeng ruina asei kum Christmas puang thu linglou kani sa the asei kum puang nam kani de kummei zaeng ruina meic guaynamei youth rui katu swna bammei bam makmei ta hamh mak khe, bammei kailuang khou bammei guay ruina bam makmei thengna kai kaikhunc tuang theng ti hei kum lingringna phungc ganglou khang the twmei ti hei salou nimei tuang the. Youth panguh nai puni kum gamla panguh tei phungc ganglou khang the kumna youth makmei kaikhunc guay ruina gamla khat kakhat compulsory swna phungc ganglou khang the. Asei kum Christmas khou arammei kaikhunc kaguay ruina church kasiamh thau rou khou ni kumna latpiu obedient bang tuang theme bang khou hei latpiuna takeilou tuang the twmei di lwm gay e. Ngai hu khou gamla phey khat ringu tang na nuh mak khe. Hei hei asei kum youth tuang latding the. Thuanc ku the. Thuanc ku the, kage naimei sa bam tina the piulou ding tho. Khou lake aniu tingkum khou katu aniu meic baihmei aniu khou katiulou nuhmei aniu kandai nunc aniu tuang leaders nunc guay khang kaganv ti e tiki asei kum thu ganv ni nian pui zaeng khou na ti lak khe. Khou lake aniu tau thu vote of thanks aniu tuang BYF president ruina kagala rau puni hei ta luai thei lu hymdaih lu phey charuk, Blessed be the tie that binds samei lu ta zauclou o. Aniu tuang president tei mei tuang vote of thanks hei kagala lu thei lu kaimei tuang closing prayer tei aniu tuang assistant pastor rui san talou bam khou. Sakhwang chwnmei, atuang pastor, akhatni atuang deacon nunc, heina ram makmei atuang senior swna bammei,